Torres. Ciao Domenico! Dai! No! Dai Gigetto! Dai Tomi! Grande Tomi! Dai Occulto! Dai G! Bravo Giuseppe! No! Aio! Tu miserabile! Vai! È già volito il segno! L'ha voluto lasciare in panchina.